I'm so sick. Alright. I am KH19082. Let's continue on this little conversation of ours. First things first. Locus. If I remember correctly, that's a sniper I had to equip myself on. Never mind. It's the assault rifle with that weird looking scope. That's the pistol I'm gonna use, that I will be using. I'm using this just to test it out. Okay. I do need to do something about my stats. Okay. Well, at least I got a bit more health than before. Make an outfit. And this as well. Enhancing my weapon. I'm still in progress for this. A control factory. Or faculty. Need to find it. Guess I have to go around and look. Let's check out some hunting quests after this. Let's make it look like I'm actually talking to her. There you go. Face to face. Yatta janai ka! Did I just saw Clyde? Futari tamo, yūshō omedetō! Kiri to Asuna, arigatō nano desu! Iya iya, kono kekka wa futari no seika da yo. うん、決勝戦の2人のコンビネーションこれまでよりも格段に良くなってたと思うよ。ああモニターから見てたけど本当に息がぴったりだったぜ。お互いに心の底から信頼し合ってなきゃ到底できないような動きばかりだった。私、なんとなく分かったのです。パートナーとしての絆というものが。お互いを思いやるのは当然。でも優しくするだけじゃダメなんだって。目的のために背中を預ける。時には危険なことを相手に強いてしまうことがあったとしても。Okay, let's get back because I just noticed something. In the background. Not in the game. Why? Why are you calling my mom for? Do you just call for my mom? I heard you wig. Never mind then. Let's see here. Blah blah blah. 協力し合えば乗り越えられるって信じることが絆なのですね。ああ、そうだと思う。アファシスたちにはもともとマスターとアファシスの関係ってものがあるけどさ。パートナーとしての絆だって。それと同じくらい二人にとって大事なものじゃないかって思うよ。 Oh fuck, I completely forgot to do something. Hold it right here for a minute. Okay, I'm back. マスターとレイちゃんは
絆で結ばれた親友同士でもあるってことね。素敵だと思うよ。Oh, fuck, I forgot to record. I forgot to set the timer. Oh well, at least this thing will end automatically.ですが、マスター、それでもよろしいのでしょうか。ありがとうございます、マスター。これで二人の絆が深まってくれて嬉しい反面、これから今回の大会みたいなのがあるとますます手強くなりそうだな。強敵を作り出しちゃったね。でもそう言いながらキリト君嬉しそうだよ。そういうアスナこそ笑ってるじゃないか。もし次があったとしてもマスターと私の絆が連続優勝を飾っちゃいますよ。There's more. Oh my fucking god. Might as well get it over with. Oh, 見てください、マスター。クラインがいるのです。Oh god. 今日も素敵ですね。その髪型、すごくお似合いですよ。Did I just interrupt something? いらっしゃいませ。ご用件をどうぞ。Okay, good. You're fucking it. You're an AI, not an actual girl. Thank God. 用件なんて大げさなものじゃねえです。ただ連絡先を教えてくだされば、それで。Oh my God. 申し訳ございません。ご要望にはお答えできません。クラインは。また大人なコミュニケーション中なのでしょうか。Great, that's stuck to your head now.言われてみれば確かにそうですね。クラインには分かっているはずなのです。早速質問してみましょう。こんにちは、クライン。Oh God. Oh God. なんだ、アファシスじゃねえか。こんなところで道にでも迷ったのか。マスターがいるから大丈夫なのです。それより、ちょっと知りたいことがあるのですが。Oh. Wait a second. さっきの大人なコミュニケーションって。どの辺が楽しいのですか？どこら辺だ？そんなの全部に決まってるじゃねえか。I thought so. I knew you would answer that. 俺はな、あの人の釣れない態度の奥にある本当の思いってやつにアタックしてるんだ。昨日は届かなかったかもしれねえ。だが今日は届くかもしれねえ。そうやって重ねていく一秒一秒が喜びなのよ。You keep on trying. Might as well find yourself a woman later. And I have an idea who. プレイヤーと AI なんてちっぽけな枠には収まらねえ。本当の関係を求めてるのさ。Except AIs are programmed into themselves, not really meant for romance. 俺にとっちゃ、それがアファシスとの理想の関係ってやつなんだ。Great. He's just gonna fill her heads with full of his shit.なんてな。さあ、わかったら戻った戻った。俺はあの人から連絡先を教えてもらわなきゃなんねえからな。
マスター、クラインはすごいのですね。マスターとの理想の関係なんて私は考えたこともなかったのです。 No。 決めました。私もマスターと理想の関係になりたいのです。 Oh, shit. 考えてみたら、私とマスターは出会ってからずっと同じ感じだったのです。進歩しないなんて、学習する AI としてあるまじきことなのです。ここらで手こ出しが必要なのです。私頑張りますので、楽しみにしていてください、マスター。 OK, that's good enough. Let's see who I have with me. Still got Premier.Xenon's already level 30? Holy shit. What kind of weapons do you have? I'd like to wonder that later.Seen how Silica runs. Now let's see how you run. You're actually better. Let's see how you run. If I carry Kirito with us.Let's see how things will be going. More conversations.嫌な感じがします、マスター。嫌な感じ？します。行ってみましょう。こういう感じは放っておいちゃダメなのです。レイちゃんを一人で行かせるわけにはいかないわ。行くわよ。おめえどうしてくれんだよ。てめえがドジ踏んだせいで狩りは失敗、大赤字なんだよ。どうやって責任取るんだ。ごめん。でもみんなが先に死んじゃって俺だけじゃ。なんだよ、俺たちのせいかよ。そういうわけでは。ムカつくやつだな、てめえは。そうだ、脱げよ、ここで。全裸&変顔の写真撮ってやるよ。なーに、所詮アバターだろ。恥ずかしくないってなあ。
ここで全裸になったらあっという間に GGO 一の有名人だ。弁償できないならせめて俺たちを楽しませろよ。うわ最悪、完全にいじめじゃない。いけないことです、注意してきます。待って、あの手の連中と関わるのは危険よ。まずは運営に連絡した方がいいわ。そうです、さすが私のマスターです。あんたはお人よしすぎなの。大して強くもないのに自分より大人数を相手にする気？クレハ君の言う通りだ。正義、いや自分の主張を通すには力が必要だよ。いつきさん、まあここは僕に任せておいてよ。いや君、久しぶりだね。俺ですか？あなたはいつきさん、トップランカーの？そうだよ、君の友達のいつきさ、親友って呼んでくれてもいいよ。ああいつきさんよ、こいつは今俺たちと話をしているんだよ。ああ悪いね、じゃあ彼を借りていくよ。おい喧嘩売ってんのかてめえは。ああいくらでも買うよ、だけどつまらない戦いはごめんだね。僕に無駄玉を使わせたりなんかしたら殺しちゃうよなんてね。あったよ、さっさとそいつを連れて行けよ。ありがとう、それじゃあ君ついておいで。は、はい。 ありがとうございました、見ず知らずの俺を助けてくれて。お礼を言われるようなことはしていないよ。数日ログアウトしてから戻ってきてごらん、害虫どもは駆除しておくから。ん？すみません、本当にありがとうございます。 So, my friend of mine is on. 駆除ってどうするんですか？さっきの会話は撮影アイテムで録画済みさ。運営に通報すれば厳重注意、余罪が出ればアカウント削除もあり得る。そういうわけでパイソン君、あとは頼んだよ。かしこまりました、速やかに処理しておきます。T-pin or T-pan. ありがとうございます、いつき。 I seriously need to learn how to pronounce Japanese names. 僕が好きでやったことさ、君たちが礼を言うことではないよ。 The rest is just nah. それより君たち時間はあるかい？よかったら僕のホームに遊びに来ないか？よかった、じゃあ僕についてきてくれ。Let's choose characters for treasure hunt. やあかさ、ここが僕のホームさ。Whoa. This place looks like a... おかえりなさい、いつきさん。お客さんですか、いつきさん。お茶、用意しましょうか。ありがとう、
僕の友達だからもてなしは自分でやるよ。君たちは奥のテーブルへどうぞ。This place looks like something I would. This place looks like something officials would do. Let's not try anything in that room. Let's go right ahead. 荒っぽい連中ばかりで驚いたかい？君の言う通りだよ。腕はかなりいいけど、性格は何ありなのが多いかな。あんたはまだ知らないだろうけど、イツキさんのスコードロン、アルファルドは有名なんだよ。集団戦なら GGO でもベスト5に入る強さで、トッププレイヤーでなければ加入できないって話もあるくらいよ。我々のスコードロンにそういったルールはありませんよ。すべてはリーダーの五木さん次第ですから。申し遅れました。私はパイソンと申します。以後お見知りおきを。彼はアルファルドの実質的なまとめ役さ。僕は大抵フラフラ遊んでいるからね。ご冗談を。みんな五木さんを慕ってきたものばかりです。どうせ遊ばれるなら彼らの相手もしておってほしいのですが。そうなんですか。五木さんって強いし頭もいいし人望があるのも納得ですね。いや、クレハさん、あなたは人を見る目がありますね。全くその通りです。人望ね。なんかうさんくさいな。僕はみんなの夢や話を聞いてあげただけなんだけど。I apologize for what's in the background. It's a living room anyway. If you guys watch my previous videos, you would know that. Let's see. みんなに認められたい。かっこよくなりたい。銃を撃ちたい。戦場を味わってみたい。Judging by your voice, both of yours actually, you guys made it sound like that you're rich. 何より強くなりたい。強者として頂点に立ちたい。とかね。不思議だね。仮想空間だから実現できるとでも思っているのかな。おかしいですか。こういうのって普通だと思いますけど。普通か。その定義が何なのかによるけど、
VRMMORPG のプレイヤーの多くがそうなんだから。うん、 GGO においてそれらの願望は普通と言えるだろうね。そうですよ。他にも銃を使ってみたかったり、友達欲しいとか理由はいろいろあるんでしょうけど。なるほどね。つまり誰もが何かしら求めるものがあってきているというわけだ。この広大で無限の可能性を秘めた GGO へ。なんでね。I wouldn't say endless just yet. 我ながらかなり青臭いな。ちなみに、君たちが GGO に来た理由は？私はもともとゲームが好きで、ガンゲーにも興味があったから。もちろん、やるからにはトップを目指しますけど。大した理由はない。退屈を紛らわせるためさ。君はどうなんだい？私が誘ったから来たんだものね。特に理由はないんじゃない？君たちはリアルでの知り合いなのか。じゃあ GGO を続けているのはただの付き合い？じゃあ、君が GGO を続ける理由が見つかったら教えてほしいな。君はもしかすると普通ではない答えを見出すかもしれない。いや、どんな答えでもその人が考えたものだ。どれほど凡庸なものでも価値がないとは言わないけどね。そうだ、君が答えを出す過程も見てみたいな。よかったらうちのスコードロンに入らないかい？これは僕の勘だけど、君は将来何かとんでもないことを成し遂げそうな予感がするんだよね。まああくまで勘なんだけど。だからどうかな。もちろんクレハ君も一緒に来てくれて構わない。イツキさん、初心者のスコードロン入りというのはいかがでしょう？他のメンバーの士気に関わります。高レベルプレイヤーしか加入できないなんて規則を僕は作った覚えがないんだけど。どうしますか、マスター？了解。無理強いをする気はないよ。けどさ、君の友達になるのは構わないだろう？なら決まりだ。僕が君のパーティーに入るよ。そうと決まれば早速フレンド登録をしよう。待ってください。いつきさんが初心者のパーティーに入るなんて仲間たちは納得しませんよ。それをうまくまとめるのがパイソン君の役割だろう。スコードロンの運営は任せた。僕はしばらくこの人たちと遊ぶよ。よろしくお願いします、イツキ。嘘でしょ？
外に出るときは絶対に声をかけてくれよ。久しぶりに退屈を忘れられそうだ。Got it, on my way. It would be nice to see Yui playing this. Then again, it wouldn't be quite fitting of herLolly image. Master, あそこにシノンがいます。 Oh my fucking god. Him! 誰かと話をしているみたいね。邪魔しちゃ悪いんじゃない？だけどあんまり楽しくなさそうです。気になるからこうですよ。効率のいいクエストを見つけたんだ。これから一緒に行かない？Yes, you. Spiegel, I know that name. ごめん、ちょっと約束があるの。そうか。じゃあまた今度。浅田さんが都合がいい時に。お願いだからシノンと呼んで。リアルの名前を呼ぶのはマナー違反よ。ごめん、つい。でも僕はシノンに新川くんって呼ばれたら嬉しいけどな。個人情報を漏らすのはまずいよ。誰に聞かれるかわからないんだから。そうだね。そういう警戒心が強いところ、ここっぽくていいな。私はそんなんじゃない。相変わらず変な課題評価をするのね。偶然ね。シノン、この人たちは？最近できた友達よ。はじめまして。僕のアバター名はシュピーゲル。シノンとはリアルで長い付き合いの関係なんだ。I have a feeling I know what you're going to do later on. Considering I watched season 2. まさか GGO で会うとは思わなかったわ。そんな話全く聞いてなかったもの。シノンをびっくりさせたくてね。それに僕は分かっていたから、いつかきっとシノンがここに来るって。I better hope you're not about to be killed. You almost got killed in the second season of SAO. I know that for a fact. At least you're lucky as shit. But you, I'm gonna keep an eye on you. Because some events from the actual anime could happen here. I'm keeping an eye on you, bitch. I'm keeping an eye on you. むしろ意外だったのは銃のことだよ。VR 空間なら平気なんて、どういう理屈なんだろう。Some of them is, for example, the AK-47, the FN-57, and the Glock. Is either 18 or 17. It's most likely 18 because the 18,
because the Glock 18 variant is fully automatic. So, most likely it in this game. その話はやめて。人に聞かせる話ではないわ。I did use it before, not in actually real life, but I know how it feels in Battlefield 4. ああ、ごめんごめん。I just wish I had like 20 round mag. この人たちは知らないんだね。シノンの過去。Oh, but... Oh my fucking god. じゃあ、僕はこれで失礼するよ。I know what you're talking about. シノン。ごめんね。話の邪魔をするつもりはなかったんだけど。いいの。むしろ助かったわ。シュピーゲルは、一応友達なんだけど、ね。彼は長い付き合いとか言っていたけど、キリトたちとの方がずっと長いから誤解しないでね。そうなんだ。話の感じから私たちみたいな幼馴染かと思っちゃった。The only reason you know Kirito a lot longer is because you somehow jump into SAO during the 2 year of being trapped in there.違うわ。あるゲームもう終わっているんだけど、そこでキリトやアスナ、リーファたちと出会ったの。If you guys don't understand what I'm talking about, I'm not talking about the actual anime. Shit, I can't speak. Referencing Sword Art Online Hollow Fragment.Check that out. It's the game. I did download the game before. It's really hard. Too much things to remember. It gives me a headache. I only played a bit of it. I don't even know how the heck to play all of its proper story modes. God, it's so big as hell.God, it's big as fuck. It's bigger than I thought it would. I haven't played Hollow Realization because I have a feeling it's kind of complicated for me as well. Too much things to know. Fucking God. Let me pull my mic up a bit. Okay. Alright, let's see here. Let's get back to the game. Cut it.シュピーゲルと知り合ったのはそのゲームを終えた後だから。地元の図書館で顔見知りになって何度か話すようになったの。でもそれだけよ。リアルでたまにお茶するくらい。最近はこうやってゲームでもたまに話したりするけどね。彼は根は悪い人ではないと思う。だけどどこか変に思い込んでいるところがあるから気をつけて。Yeah, I'm definitely keeping my eye out on him. 実は GGO に来る前にやっていたオリジンでちょっとトラブルがあったの。その時は随分キリトたちに助けてもらったわ。今は彼も反省しているって言うから大丈夫だとは思うんだけどね。そうだ、私これからホームでアスナたちと待ち合わせなの。よかったら一緒に行きましょう。いいわね。途中で美味しいお菓子でも買っていこう。賛成。あったかいお茶でも飲みたいわ。Straya. No. こんにちは、レイちゃん。
それと幸運なニュービーさん。Damn it, I just pronounced that wrong. Fuck! How the hell do I pronounce your name again? 攻略の進み具合はどうかしら。Ooh. Okay. まあまあってところなのです。マスターはまだニュービーなので。確かに特別早い進行って様子じゃなさそうね。攻略に求められるのは運より実力だもの。あんまりのんびりしてると SBC フリューゲル解放のアップデートに乗り遅れちゃうわね。もも、レイちゃんも早くすべてのパーツを集めて本来の機能を取り戻したいわよね。もも、も自分のマスターに早く攻略してほしいなんて言いづらいわよね。わかるわ。ママママこれだけだとただの意地悪になってしまうからアドバイスをあげるわ。What kind of advice you're talking about? アファシスのパーツは残影の荒野以外にもあるわ。あなたはまず各フィールドを解放する必要があるわね。フィールドの解放条件はフィールドボスを倒すこと。わかりやすくって簡単でしょ。 I guess I'll be run, doing another run of it. Guess I'll be doing some run of treasure hunting. ああ、でもフィールドボスの攻略が簡単ってわけではないわよ。さっきも言ったけど、運だけで勝てる相手ではないの。フィールドボスを倒せて初めて脱ニュービーかしら。ひとまずは残影の荒野のフィールドボスを倒して次のフィールド、砂に覆われた孤島の解放を目指すといいわ。If you're a solo player, then you're most likely somewhat of a treasure hunter. それじゃあね、レイちゃん。If you're not, あなたのマスターと仲良くね。マスター、フィールドボスを倒して新しいフィールドを解放しましょう。確かにマスターはニュービーですが。マスターの実力なら大丈夫なのです。Liberating it will be hard. ファイト！おーですよ。The enemy can be proven somewhat of an issue. Thank you. I still need to do the intel gathering. Let's head in here and let's head into the store and buy off some ammo.Still need to keep an eye out for this. Let's go find it.
Let's go from one end to the other, to another, to find it. Still need to complete it. I'm prepared to go another round of quest. Look at it! I'll restore it! Ah! That's it! Yes! Yes! Go! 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 よし、到着ね。キリト君、頑張って。何かな。そうだね。Thank you. Oops. Okay, I need to take a look at the controls for a bit. Yes! Change the weapon. そうだな。うん。Okay, that's a bit weird. So how do I use this? Shit. I still don't know how. Yes. Yes. Fuck, I came. I don't know. Asan, これでいける。すごいのです。すごいのです。もう。The first fire weapon. これでどうだ。使うぞ。Yes. Shit, can't learn about it.ありがとう。敵だな。敵はーい。これで。はーい。狙いましょう。すごいのです。いいぞ。終わったら。ちょっと簡単だったかな。敵だな。わ
よし、終わったら。敵だろ。終わったら。最高です。アファス、まだやれる。目的地に到着しました。Getting them body shots will work as well. Alright, let's check here for intel. Named enemy. トレジャーボックスがあるぜ。手を貸してほしい。ステータスダウン、最高です。いい感じだ。アスター、すごいのでさすがだね。これなら、ヘ
Okay. Let's continue. 敵だな。 Whoa, fuck. 手を貸してほしい。頑張って。アスナ、フェイトが集まった。次だ。グッジョブ。キリト。ああ。やるな。クリティカルだ。よし。さすがだね。狙いましょう。I think there's something I need over there. Thank you. I doubt this player would let us block. Oi, Miro. Teo Kashioshi. Oh, never mind. Asuna, help me.いいぞ。ナイスね。きついな。キリト。アスナ、助かった。グッチャ。ありがとう。すごいな。頑張ってるね。アスナ、次だ。素敵。頑張ってるね。アスナ、助かった。アスナ、まだやれる。俺たちの勝ちだ。ついた。Travel through the cave. Let's move into the dungeon and find out. and find things out from there. We still need some intel. We still need to find our recording of this place.そうだな。これで。おい、見ろ。敵、狙いましょう。フェイトが集まってる。